Ba dhuine é Robert Burns, file náisiúnta na hAlbain, a raibh go leor gnéithe ina shaol a tháinig salach ar a chéile. Feirmeoir bocht a rinne cuideachta leis na huaisle. Fear céile a raibh go leor caidreamh suirí aige. Fear radacach na ndaoine é, a d'oibrigh mar bhailitheoir cánach agus údar sárdhíola a fuair bás gan a phingin ar a thús ná ar a dheireadh. B'é an rud a dúirt Thomas Carlyle fá Burns, Más maith leat deora a bhaint asam, caithfidh tú féin pian a mhothú ar dtús. Agus sílim gur sin an áit a bhfuil Burns le tuigbheáil go díreach, gur chaith sé saol cruaidh, bás óg, ach saol a bhí lán beocht. Sin an fáth a dtuigeann muid é agus sin an fáth a mbíonn an oiread sin de dháimh ag daoine leis. Most people who know something about Burns think of him as the Ayrshire bard, a bit of a backwoods figure, a kitsch figure, but to my mind he was a songwriter and musician and in many respects a profound philosopher and this is a totally different perception of the man. Seo duine a bhásaigh nuair a bhaí ach 37 bliana dh'aois ach tha e thàst a' cur buaidh air an dùthaich. 'Sé duine cútramach a tha ann. Chan eil dìreach ann air son Alba ach air son an ar feadh an tsaoil. Bhí mealltacht Robert Burns chomh leathan sin, don choimeádach agus don radacach, don saibhir is don daibhir, go dtógann sé an cheist, cé mhéad dá shaol iontach a bhí ina fhírinne agus cá mhéad dó a bhí ina mhiotas? Cé hé an fíor-Robert Burns?